Hai, selamat datang. Selamat datang di channel The Man with the Kupluk. Channel yang bakal ngomongin tentang musik, review musik, pendapat-pendapat saya tentang musik, semacam musical vlog di mana saya akan berbicara tentang apapun yang musik. Mungkin suatu saat juga akan bahas film, tapi utamanya tetap musik. Di dalam segmen kali ini, saya ingin membahas tentang album terbaru dari Motion City Soundtrack, The Same Old Wasted Wonderful World. Motion City Soundtrack adalah band punk pop emo dari Minneapolis, Minnesota. Pokoknya mereka ini veteran lah, terkenal dengan musik pop punk dengan tambahan suara synth. Dan album ini adalah tanda kembalinya mereka setelah 10 tahun tidak membuat album. Album terakhir mereka adalah Panic Stations setelah rilis di tahun 2015 dan tour di tahun 2016. Motion City Soundtrack akhirnya memutuskan untuk bubar atau hiatus dengan alasan kelelahan dan keluarga, yang kemudian diikuti dengan tour terakhir, So Long Farewell Tour. Ya, tapi hiatus ini nggak bertahan lama, karena 3 tahun kemudian Motion City Soundtrack reuni dan kembali melakukan tour. Setelah itu Covid, tour lagi. Pada masa-masa tour ini, Motion City Soundtrack gak ada niat untuk bikin album baru, tapi akhirnya tetap aja bikin album baru juga, The Same Old Wasted Wonderful World. Dirilis lewat label Epitaph Records tanggal 19 September 2025. Rumah untuk para musisi-musisi punk seperti All American Rejects, Pennywise, Bad Religion, dan banyak lagi. Diproduseri oleh Sean O'Keefe yang juga memproduksi Fall Out Boy. Sampai saat ini single yang dirilis dari album ini adalah She Is Afraid dan You Know Who the F We Are. Inspirasi album ini diambil setelah mereka merenungi tentang apa yang mereka sukai dari membuat musik di zaman dulu. Album ini tidak seperti album-album sebelumnya yang selalu mempertanyakan tentang identitas. Di sini mereka seakan-akan sudah mengenal lebih dekat siapa diri mereka. Selain itu, album ini juga diinspirasi dari cerita sedih seperti kehilangan anggota keluarga. Jadi ini kenapa album ini disebut The Same Old Wasted Wonderful World, dunia yang indah dan sia-sia. Para personil Motion City Soundtrack di album ini adalah Justin Pierre, lead vocals, rhythm guitar; Joshua Kane, lead guitar, keyboards, backing vokal, production assistants, engineering assistants; Jesse McJohnson, synthesizer, keyboard; Matthew Taylor, bass, keyboard, perkusi, backing vokal, production assistant; Tony Thaxton, drum, perkusi, backing vokal. Untuk artwork, tidak banyak informasi yang saya dapatkan, tapi yang pasti gambarnya lumayan keren. Kayak patung bidadari atau malaikat perempuan mengenakan headphone dan di tangannya memegang bunga mawar, dan di tangan satunya lagi memegang pisau. Dengan background warna-warna yang berputar-putar. Mungkin pisau bermakna wasted, bunga bermakna wonderful, dan warna-warna chaotic di belakangnya adalah dunia yang memang gak jelas, campur aduk. Somewhere a Dark Heart dimulai dengan petikan gitar melodius dan vokal Justin Pierre, yang kemudian menjadi riff anthemic dengan suara-suara megah dan kemudian solo gitar dan ditambah dengan solo synthesizer. Lagu power ballad yang megah, sekilas terdengar seperti musik-musik emo pada umumnya, tapi yang membedakan adalah adanya rasa clarity di sini. Seperti ada sesuatu yang beda. Saya sendiri belum pernah dengar album-album NCT Soundtrack sebelumnya, tapi terasa kalau lagu ini kayak semacam teman lama yang kembali ke hidup kita, dan dia lebih dewasa dan lebih hangat. She Is Afraid, single pertama dari album, lagu yang sangat pop punk, tapi seperti Somewhere a Dark Heart, terasa banget kedewasaannya. Riff gitar di verse yang bright, ceria, dan chorus yang catchy dan punchy. Lagu yang cocok untuk membuat para penggemar melepas rasa kangen setelah sekian lama tidak membuat album. Particle Physics, kolaborasi dengan Patrick Stump dari Fall Out Boy.
Lagu fun dengan tempo cepat dan energik yang diawali dengan melodi synth dari Jesse McJohnson. Groove bass yang sederhana dan asik di verse 1. Ref yang saling tumpang tindih antara Patrick Stump dan vokalis Justin Pierre. Ada sedikit rapping section atau nyanyi cepat di verse 2. Lagu tentang pencarian diri dengan analogi fisika dan ada sedikit bumbu humor. You Know Who We Are, single kedua dari album, dengan energi yang sama dengan dua lagu sebelumnya tapi sedikit lebih kalem. Sebuah lagu anthemic tentang pernyataan, kalian tahu siapa kita dan jangan cari gara-gara lah sama kita. Melancholia, menurunkan tensi sedikit, meskipun masih dengan energi yang sama. Seperti judulnya, ada rasa-rasa melankolis di lagu ini, tapi suara synth membuat hal itu menjadi terasa sunny. Lagu yang sedikit menurun dibanding lagu-lagu sebelumnya, tapi masih sangat nikmat untuk didengar. Your Days Are Numbered, lagu yang sangat penting untuk band karena merefleksikan perasaan mereka tentang kehilangan beberapa anggota keluarga dan saudara-saudara dari personil. Di sini ada vokal dari Matt Kerekes dari band Citizen. Teriakannya emo banget, seakan-akan menambah rasa pedih. Lagu ini slow, ballad, dengan chorus gitar power rhythm dan dibalut synth. Meskipun lagu ini enak, tapi sedikit keluar dari tatanan lagu. Mungkin lebih cocok ditaruh di akhir-akhir album. Downer, kembali lagi ke lagu yang energik dan fast-paced dengan bass yang fuzzy. Meskipun masih bisa bikin kita headbanging, tapi menurut saya lagu ini nggak sekuat lagu-lagu sebelumnya. Tapi, solo melodi synth-nya enak juga sih. Mi Corazon. Ketika saya pertama dengar album ini, Mi Corazon inilah yang paling menarik perhatian saya. Cara paling beda dari semua lagu, basis dari lagu ini adalah dari bass. Bass lainnya simple, rada-rada funk, ditambah suara vokal perempuan dari Melissa Lozada Oliva dengan lirik berbahasa Spanyol yang menambah kesan eksotis. Mi Corazon sendiri artinya adalah hatiku. Mungkin bisa dibilang lagu yang politis, tentang perjuangan melawan ketidakadilan. Lagu yang stand out dan tidak mengecewakan. Bloodline, lagu dengan durasi paling singkat, 100 detik, gak buang-buang waktu, fast-paced, fuzzy gitar, vokal layer, dan lagu pun selesai. Things Like This, menceritakan tentang masa lalu, masa kini, dan masa depan. Mengingat mereka yang sudah mulai menua dan mulai mempertanyakan apakah mereka masih bisa terus. Daripada hanya bernostalgia akan masa lalu, pertanyaan yang rada berat. Tapi dibalut dengan lagu yang catchy, energik, jadi terasa lebih optimis. The Same Old Wasted Wonderful World, diakhiri dengan lagu yang mungkin paling melankolis dan paling intim. Seperti lagu sebelumnya, menceritakan tentang midlife crisis, akan nostalgia dan ingin hidup di masa kini. Lagu ini kayak ada 3 bagian verse, ref 1, ref 2, dan diakhiri dengan Justin Pierre bernyanyi dengan akustikan gitar di sebuah ruangan yang echo dan dilapisi dengan feedback gitar. Ini adalah album yang solid, seluruh lagu bisa dibilang adalah lagu yang kuat. Lagu-lagunya menyenangkan, catchy, fun, meskipun dengan lirik-lirik yang mungkin terkesan gelap. Pencarian identitas di masa-masa midlife. Tapi tidak terkesan cengeng. Lagu-lagu yang pop punk ini pun juga terasa dewasa, seperti sebuah album yang ditunggu selama 10 tahun. Dan juga sebagai sebuah comeback album ini tidak mengecewakan. Dan saya yang baru kenal siapa Motion City Soundtrack akan mendeklarasikan Motion City Soundtrack, Anda memiliki satu penggemar baru. Ya udah, sekian review saya. Sampai jumpa.